Gagah tuhu sijo wat abes soto cacak. Iya. Sijo si pertama beliau sisakan. Iya. Kakek Sugiono itu bos. Iya, Bono. Yo kakek Sugiono turun Turunan Jimo Jepang. Turunan Jimo Jepang. Ngam ulun pandai dia gagah mata kanda. Iya. Siapa nasibmu nyerimbung makai sinjang. Malas teman bekerja, cuma rajin semaya. Jadi agak tuh si buat senato gitu po. Iya. Senato agak sino tukak berimu santai. Iya. Yo macam jadi pisau dang sampai ninggul mulai. Yo dapat kenapa? Iya. Inu pusakanan kutupah gadingnya. Manggil lengkap kenalan opo sisake. Iya. Sisake si Mbah Marijan. Iya. Si Mbah Marijan anjak Gunung Keramat. Yo dapat nahan hujan dari ngurun kenawan. Iya. Yang ulun sampai atau lanjut kanja teman kak kohobadan cuma lawak sunnah. Yang juga akan sunnah. Kasino batu lebay pamumas. Iya. Asli masono tako rawan tiga puskesmas lamun kak kau kenal. Iya. Namo jauh pun Bisa. Namo jauh sikap.